Cäŋ ɛ nyi̱th ni nyi cak kuur. Kuɛ jɛ moc kɛ thäm, kuɛ jɛ moc kɛ thäm, kuɛ jɛ moc kɛ thäm. Ɛ cäŋ ɛ kuɛ jɛ ka̱m thäm, kuɛ jɛ moc kɛ thäm, kuɛ jɛ moc kɛ thäm, kuɛ jɛ moc kɛ thäm. Ɛ cäŋ ɛ kuɛ jɛ ka̱m thäm. Kuɛ jɛ moc kɛ thäm, kuɛ jɛ moc kɛ thäm, kuɛ jɛ moc kɛ thäm. Ɛ cäŋ ɛ kuɛ jɛ ka̱m thäm, kuɛ jɛ moc kɛ thäm, kuɛ jɛ moc kɛ thäm, kuɛ jɛ moc kɛ thäm. Ɛ cäŋ ɛ kuɛ jɛ Cäŋ ɛ nyi̱th ni nyi cak kuur. Kuɛ jɛ moc kɛ thäm, kuɛ jɛ moc kɛ thäm, kuɛ jɛ moc kɛ thäm. Ɛ cäŋ ɛ kuɛ jɛ ka̱m thäm, kuɛ jɛ moc kɛ thäm, kuɛ jɛ moc kɛ thäm, kuɛ jɛ moc kɛ thäm. Ɛ cäŋ ɛ kuɛ jɛ ka̱m thäm. Kuɛ jɛ moc kɛ thäm, kuɛ jɛ moc kɛ thäm, kuɛ jɛ moc kɛ thäm. Ɛ cäŋ ɛ kuɛ jɛ ka̱m thäm, kuɛ jɛ moc kɛ thäm, kuɛ jɛ moc kɛ thäm, kuɛ jɛ moc kɛ thäm. Ɛ cäŋ ɛ kuɛ jɛ ka̱m thäm. Ɛ nyi̱th ni nyi cak kuur. Kuɛ jɛ moc kɛ thäm, kuɛ jɛ moc kɛ thäm, kuɛ jɛ moc kɛ thäm. Ɛ cäŋ ɛ kuɛ jɛ ka̱m thäm, kuɛ jɛ moc kɛ thäm, kuɛ jɛ moc kɛ thäm, kuɛ jɛ moc kɛ thäm. Ɛ cäŋ ɛ kuɛ jɛ ka̱m thäm. Kuɛ jɛ moc kɛ thäm, kuɛ jɛ moc kɛ thäm, kuɛ jɛ moc kɛ thäm. Ɛ cäŋ ɛ kuɛ jɛ ka̱m thäm, kuɛ jɛ moc kɛ thäm, kuɛ jɛ moc kɛ thäm, kuɛ jɛ moc kɛ thäm. Ɛ cäŋ ɛ kuɛ jɛ ka̱m thäm. Ya, ci lɔcɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ. Cɛ lar malɛ yɛn wärä diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ run waŋ kä US, thaa 9 kä United States. Ɛn walɛ mɛ cɛ rɛ mi ŋäc kɔnɛ ɛ cäŋ kä 29. Walɛ mɛ cäŋ kä 29 kä pay 6. Walɛ mɛ ɛ cäŋ kä 29 kä pay 6. Kɛ run waŋ kɛ cäŋ kä 29 kä pay 6. Thank you ni diaal ca ben, James Shawl kä Lincoln, mal ma di̱i̱t lɔŋ, mal ma gɔaa lɔŋ yɛn a gaat, John Gok, mal ma di̱i̱t, mal ma John Gek, mal ma di̱i̱t, mal ma gɔaa lɔŋ. Lul Gar Kuɔth, mal ma di̱i̱t, Lul Gar Kuɔth, long time, mal ma di̱i̱t lɔŋ, mal ma gɔaa lɔŋ. Tɛth Cany, mal ma di̱i̱t, mal ma gɔaa lɔŋ, cɛ lɛr kɛ mal yɛn i̱ diaal kɔn, cɛ ŋa̱ram ka ciötdɛ ni kɛ, cɛ lɛr kɛ mal. Ɛ walɛ mɛ cɛ bi jäny lɔŋ bä ruac gua̱th ni da̱ŋ diɔ̱k kärɔɔdiɛn, cikɛ bi ŋuan gua̱th ti kɔn bä ruac thi̱n. Bä ruac gua̱th ni da̱ŋ diɔ̱k ti bä ruac thi̱n. First bä ruac, bä thanks bä lɛr bä video bä play ni walɛ bä thanks bä lar community Gaja kɛ luɔc nan ca luɔc nɛ dirɛ nɛ mi nan ci tuɔɔk. Second, community daw, ŋän ba apologize kuɔ ŋän ka bɛ luäŋ dol dirɛ dun ma ni cien thiɛp ka bɛ luäŋ kä yɛ bia ŋä pälɛ kä cɛ wun nɛ di wä ŋän, especially mɛ ka ŋä invite ran cɛ la wak sometime cɛ la ni kä ti nyin ŋuan, but jɛn wun nɛ thilɛ rɛw. Ma kat ŋä invite bä share mi cɛ ŋä invite ko cɛ nɛn kä social media. Bä apologize ko ka ben kä nyinkun kä cɛ lun ɛ lo̱w ni nyinkun. Ci da ci ri lä ŋän bä kɛnɛ wun nɛ dɔŋ karɔ rial kä in advance. Ko wä bi wä kä fundraising. Mi lɛr kɛ community rial wä kɛ in advance. So yɛn community ti kɔn ka ben kä fundraising ni kun cɛ wä lo̱w ni kɛ wä kar rial kä in advance. Ba apologize ɛ wä nɛ mɔ. Rɛw dɛ min dɛ diɛn bä ruac kä ruac nan ca kuɛn mama mual diaal bä mɛ tɔt bɛ nyɔr ima̱a̱ny kä yɛ ɛn wun ɛnɛ, ɛŋu mɛ den lät, kä ɛŋu mɛ lurɔr mal lät. Finally bä ruac kui̱ community na kɔn ti kɔn in, ti kɔn in ga kɔn kä social media bä lueen na thin bä la thin lɔŋ ko thilɛ community mɛ guɛyɛ mɛ bä wä community mɛ tɛkɛ favor ni ran tɛm yɛ lo̱k ran bɛ ruac kɛ ruɔm nan in cɛ go̱r. Kɛn gua̱th ti kɔn in bä ruac thin. First, mɛmɛ ca luc ɛ community Gaa-jaakɛ, bä ruac thin, bɛ play in video kä bia jɛ liŋ, ruac nan in ca kuɛn ɛ community Gaa-jaak, bä kulɛ ruac thin. Ɛn dee yɛ ner kä media. Ɛ dämandun. SPLM-IO viva! Viva! South Sudan viva! Viva! Doctor Machar viva! Viva! Ɛn dee yɛ ner kä media. Ɛn ɛ dämandun ni Nhial Kaŋ Duer mi la representative kä ciɛ ja̱a̱n kä Greater Malual. Min ruacɛ thi̱n ɛn walɛ ɛ ruac ɛn ca lar ɛ dämaar mi cɔal i̱ Ezekiel Luel Gatkuɔth. Lar jɛ ɣöö Gaa-jaak diaal i̱ ca kä ka̱n i̱ bi kɛn kiɛ yio̱o̱ri kä. Dämaar Lo̱o̱l mɛn dee la̱ri. Gɔaa ɣöö ci na rɔ̱diɛn bä ka̱n. Ji̱n cu kumɛ bi cu mi li̱i̱t kɛ mi cia thuɔ̱k. Gɔaa ni ɣöö lar ɛ thuɔ̱k. Kɔn Gaa-jaak ŋotdɛ te nɛy cuŋkä. Ɛn 1% ɛn ci jek rɛy Gaa-jaak. Ci jɛ la Gaa-jaak. Kä nɛy dee guur yɛ kɛ nɛy dee go̱o̱r yio̱w. Ɛ mɛn dee la̱ri. Dhɔran kɔn ciɛ ja̱a̱ni. Ciɛ dee lar ɛ ɣöö nɛnɛ i̱ ci Gaa-jaak diaal naŋ. Kɔn i̱ guic ni percentage ɛ te ji̱ rɛy dhɔran. Cien tämɛ ruacä a jɛ ram ɛn la kuäär kä Greater Malual kä IO Thaay kä civil. Dee lar i̱ ɣöö nɛnɛ ruac in ci lat ci thuɔ̱k. Rɛwdɛ ɛ ɣöö kɛ nɛy te la nɛɛku. Ɛn kumɛ jɛn te nɛy ɛ ɣöö thilɛ kumɛ mi la na gɛɛt ɛ rebel la na gɛɛt. Cɛ kulɛ jɔɔc ɛn temɛ ɣöö ɛ rebel jɛn kulɛ a kumɛ mɔ. Ciɛ gua̱a̱th te nɛy thi̱n ɔ. Nɛɛkun mɛy kɛn kɛ ja̱l. Kɛ ɣöö thilɛ kɛ kuän kenɛ lar ɣöö nɛnɛ gar ti kui̱c mi cakɛ bi nööŋ kuän. Ci nɛy lar ci commissioner ciɛ lar ɛ na jäl. Ci deputy governor ciɛ lar ɛ na jäl. A wun ɛ kä governor ciɛ lar ɛ na jäl. Thilɛ ram mi ba ka̱n mi ba respect kɛ ɣöö Nuääri kɛ kɛl. Kua confuse ni kɛ ɛ nɛy tin te nhiamdiɛn. Mɛn bä lar yɛ ɣöö nɛnɛ ji̱n lueek nɛɛku tin la na gɛɛt. Mi ɛ ji̱n kuäär. Kä mi nhɔk jɛ ɛ ji̱n kuäär ga̱a̱ni. Ga̱a̱dɛ ciɛ commissioner Tulit. Lat ɛn cɛ lat ciɛ lat mi gɔaa. Ɛ ci na com ni kä ɣöö wakä ruac ɛmɛn ni näk thi̱n ɛmɛn. Kɛ kui̱ kä ɣöö nɛnɛ ba yio̱w go̱r kä kɛ. Ɛn ɛmɔ lot ɣöö nɛnɛ ciɛ ta̱a̱ mi gɔaa kɔn ɛn te ka IO. Jek nɛ ɛn kumɛ ci nɛy duɔ̱ɔ̱r bi lɛl mi bi nɛy moc kɛ buar. Kɛ ɣöö ɛn kuäärä tëë kä thiec in kɛ kui̱ kä ɣöö gɛɛrɛ ni mi jiääk. Cäŋ ci raan nɛy lät kä mi jiääk ci nɛy bi col kɛ mi jiääk. Kɛ ɣöö bakɛ la̱t ɛn lät kuäärä bakɛ guɔ̱ɔ̱r. Ɛ jɛn in dee nɛy la̱r yɛn ɛmɔ. Yɛn nɛy tin la Gaa-jaak yɛn diaal. Cuɔ̱ŋä kä ta̱a̱dun ɛn wen ɛn cuŋä yɛ. Kɔn ci nɛy kumɛ ci nɛy bi jiök ɣöö nɛnɛ i̱ ji̱n i̱ bi ben kä area da. Kɔn cuŋ nɛy ɛ bum guut nɛy Doctor Riek Machar. Kɛnɛ ni thalɛ wi̱i̱ yɛt. Dee nɛy la̱r yɛ gɔaa ɣöö nɛnɛ kɛ nɛy ka jɔk kɛ nɛy kä position da. Dee kɛ luäk ni yɛ ɣöö nɛnɛ mëë ram mi kac kac wëë yɛ kac kac. Cuarɛ liŋ. Ku cuk run. IO viva! Viva! IO viva! Viva! Mama Cuk viva! Viva! Gaa-jaak viva! Viva! Ɛn ciöt yal ɛ dee thok cuɔ̱ɔ̱ŋ ni division 5 commander. Ɛn bä ruac kä control ni nɛ la kɛ lɔs lar kuɔth ɣöö jɛ rɛy Gaa-jaak jɛ control. Lo̱l. Ŋäcɛ nɛy ɣɔn ɛ disunity. Kɔn rɛy Gaa-jaak ŋu dee control. Kɛn division ɛ te cuŋ ɛ division 5 ɛ bɛny ko̱r col piny mëë naŋ ko̱r. Ma jɛn ta̱thi̱n kä jɛn ɛ dhubat diaal nɛn yɛn ɛ thi̱n jɛn te thi̱n. Plus cantonment duŋ liɛn. Ɛ kac ciɛ thuɔ̱k. Thilɛ rɛy Gaa-jaak ŋu dee control. Ɛ te division 5 i̱ dan ɛ böthkɛ. Ɛ kɔn diaal kɔn i̱ la pa̱ny kɔn gaat Gaa-jaak la pa̱ny dee mɛ ta̱thi̱n. Kɛn te gua̱c ɣöth thi̱n. Duni ya ɣöth headquarter bita Turow. Mɛn ku la cantonment, mɛn cantonment duŋ Turow. Ɛ jɛn ya ɣöth kä Udiɛl. Ɛ jɛn ta̱thi̱n. Mi ji̱ ram ŋäc puɔ̱ny ni kä gaat Gaa-jaak. Ruac ɛ lak cäŋ i̱ gan mandan Lo̱l Gatkuɔth. Ɛ kac. Ɛn cɛ ruac ɛ duŋ luɛk kueth ba luɔc ɛ kɔn li̱th. Kɛ ɣöö tëëk ram mi dupaat mi biɛ lo̱c yɛ. Duŋ Lo̱l ɛ ɣöö lar jɛ rɛy Gaa-jaak cɛ naŋ. Ɛ kac ciɛ thuɔ̱k. Kɛn kɔn ca nɛn di. Alɛ liɛm ni da̱rɛ wä ti ben kɛ ni ti a go̱o̱k ŋu bi tuɔɔk. A ci lat wä yɛ rɛy Gaajaak yɛ control. Kɛ ɣöö control ni ɣöö yɛ rɛy wä ciɛ ka̱n kɛ dee ɣöö yɛ gek kɛ diaal ciɛ ka̱n kɛ dee. Ka̱n ko̱r yiëë kɛ gua̱th in cop ŋuan ya diɔk. Yiëë kɛ ni. Ma yiëë kɛ gua̱th an jɛ nɛy tin kɔn la rɛy bɛ lak a naŋ thi̱n kɔn jakri moc kɛ gua̱th. Gua̱th mɛn jɛ pay nɛy thi̱n. Cakɛ ben thi̱n kɔn diaal. Ɛn ɣöö bakɛ ku bakɛ tɛth ko̱r. Mi kɛn ɛ kuäärä mi kɛn ɛ lony. Kɛn Dictor Riek kɛn ɛ ka̱m raar kɛ thiec yɛn ɛmɔ mi wa kɛn yɛn mɔ. Nɔmɔ dee cɔl ɛ thiec yɛn. Thiec yɛn mi jɛ raan cieŋ. Ma gan ma ca wa jek duel ca jek ca kɛm yɛ ko̱r. Duŋ ka̱m ji̱ la kɔn ɛ dee cuŋ dee yak nɛ dee gua̱th kiɛn tɔ. Dee lar ya kuäärä ca kɛm ca yɛn. Kä mɛ naŋ yɛ raar ji̱ mɛ pa yɛn liŋ. Ɣöö ya naŋ raar ni di ki̱th tiɛt wi̱cdɛ kurɛ da̱ŋ diɔ̱k. Kä yukɛ naŋ raar bɛ cop nɛ kɔm bɛ ni 40. Dɛy cu cop kä thok ya lɛlɛ. Ɣän ni ɛ lɛ thɛn bä yɛn ji̱ nuni bia ŋa̱c. Ɛn ɣöö kumɛ ɛ pel. Ɛ pel yɛn jɛ pel kumɛ. Ko ɛ ɣöö nɛnɛ waran kan cieŋ dee la jɛ ca yɛn. Ci ram mi kap ni. Kɔn mi ca lony gat ma ca ci nɛy ko̱r pɛl. Banɛ yiëëth mɛn mi yieen ɛ ka̱m ni kum. Ɛ jɛn ɛ go̱o̱r nɛy kɔn ji̱ ay go̱o̱r nɛy ni ciëny. Ɛ jɛn ɛ go̱o̱r nɛy. Ni ɛ jɛ jiath civil. Ɛ mɛn ni jiath ɛ kɔn miɛl tëë. Ɛ jɛn ɛ go̱o̱r nɛy. Ci nɛy go̱o̱r ɣöö nɛ ji̱n ɣöö bi na ŋa̱r jiɛn. Kɛ kɔn ciɛ mi lar kɛ ram kɛn ram kɛn i̱ ruac. Kɔn cieŋ rɛy la kum mi cä ran nɛn. Jɛ muɔ̱ny nɛn jɛ bɔl nɛ a kɛn bakɛ cuc. Kɛn inɛ kɛ bä mi kɛn nɛn yɛ ko̱r bä nɛ a kɛ bakɛ yiɛn kɛ bakɛ loc. Cɛ rɔ lɛ nɛy. Kä ci kumɛ jɛ kɛ lɛ. Mi raan kɛp nɛy la näk jɛ kä mi yɛ kɛp cɛ bɛr ca bɛr cɛ bi tuic. Kä lɛ nɛy kɛ. Ɣän jɛ gua̱a̱n diet wa cin. Ɣän tëë la cɛ ni lo̱l gat kuɔth ɛ kac. Lo̱l di la rɛy Gaajaak ji̱ lo̱l di la rɛy Gaajaak. Mi kɔk na yio̱w. Ci kɔn i̱ cuŋ di nɛy bi lo̱ŋ thok. Cä bi naŋ. Bakɛ cuɔ̱ŋ la nuɛɛri. Bakɛ cuɔ̱ŋ la nuɛɛri mɛni ɣöö ci wä thi̱n. Ɛn ɛ go̱o̱r nɛy. Go̱o̱r nɛy ni ciëny jɛn go̱o̱r nɛy nuɛɛri. Jɛn go̱o̱r nɛy. Jɛn dee pek thi̱n. Cɛ mëë la lar ciötdä kɔn dee cuɔ̱ŋ guam. My colleague yan dee du pa̱a̱n kä bikɛ lɛ ruac. Jɛn bä cuɔ̱ŋ. IO viva! Viva! IO viva! Viva! Riek Machar viva! Viva! Mɛn bä lar cɔalɛ John Gatwec Thuɔ̱k. Ɛn mɛn dee lat lo̱l. Ma ji̱n mi cɔal i̱ thil ɣɔw niɛn. In mi yɔl ma wumbi. Mɛn dee lat i̱. Dee jiɔk ji̱n gat i̱ tɔt. Cu jiöku. Cukɛ ŋa̱r ŋa̱r. Kɛ kac kɛ duŋ Gaajaak. Kɛ ji̱n ciɛ ji̱n Gaajaak. Ji̱n ciɛ ji̱n Gaajaak, ji̱n do̱l tuucni kä Warap. Ɛn ku pa yamdun ɛmɛ la cɔl kɛ mɛ wurɔɔk kɛ kua mɛ cɔl i̱ ŋa̱t mɔ bi ɣä ŋa̱cni ji̱n. Ma ji̱n dho̱l tuucni thɔŋ ciɛ ji̱n dho̱l Gaajaak cu Gaajaak puɔt. Gaajaak kɛ kɛn kulɛ te cuŋädɛ. Lɛl i̱ liŋ ni mɛn ca lat ji̱ mac wut. Mɛn ca lat ji̱ mac wut gat i̱ cieŋ waw. Cien ji̱ kɛn a lat. Kɛ ca lat i̱ cany bo̱o̱ mɛ ca lat i̱ thieŋ kɛ mɛn ca lat i̱ cieŋ nyayan. Lɛl i̱ ji̱ bi lɛ piɛŋ. Ɛ ɣöö nɛnɛ bi te wi̱c ɛ gua̱a̱m ɛ banɛ röm nɛ luɛl ŋäc jɛ. Röm nɛ lo̱l. Ci kɛn a lat. Cu rɔɔd pär kɛ nyuur ba ŋäc ŋäc in Gaajaak, Gaajaakku. Wër kä Warapdu. Mɛn dee lat i̱. Kɔn mëë ci na ben, mëë ci gar guur ko̱r mëë jɛ ben. Jɛ ni bi tɛt kɛ kɛn däk mi bo̱o̱c ni wi̱c nath. Ɛŋu tëë kɛ kɛn däk mi bo̱o̱c ni wi̱c nath kä kɔn ci nɛy tëë kɛ kɛn däk. Kɛn däk ni kɔn i̱ kɛn bi tɛt tëë bi tɛt in ko̱r kɛ li̱w in ta̱a̱ ca mol ikɛ. Wurɛ cu na peny wumä. Piny rɔ wumä. Cam ni yio̱k wumä. Yɛn ɛ nuɛl. Kɛ ga̱c pɔk dak i̱ ci rɔɔd leny pɛr kɛ mi jam rɔɔd. Ga̱c ci ben i̱ gun nɛy. Mëë ji̱n go̱o̱ri kɔm ci nɛɛr mëë ruac kɔn kä Jubɛ. Mëë ji̱n go̱o̱ri kɔm ci nɛɛr. Ciɛ jiök nɛnɛ ɛn kɔm ci nɛɛr ëë pal kɔn ɛ ba ka̱n. Ɛ gua̱a̱m ɛ mëë kul wi̱i̱ nööŋni tɔl tɔl pi̱i̱ni. Tɔl tɔl pi̱i̱ni mɛn tɔl in gur kɛl da̱a̱n. Ci ŋu lɛl bi lɛl kä yɔm. Ci ben wut kä yɔm nɛy. Kä ŋu Nyathɔn dhorun ta̱a̱ŋ Nyathɔn luaadun da̱thin. Ɛ Nyathɔn dhorun ɛ Nyathɔn. Ma gan ma ram de ruac ala Gajak ma kuac puɔk dɔk. Cu ji̱n ciɛ ji̱n. Ciɛ ji̱n wiaa gua̱ jiök ni thɔŋ mi gua̱ dɔŋ piny ni tit la tɛt mi kä ja̱a̱n ni thɔŋ ma yɛn ciɛ yɛn jiök wi̱i̱. Nɛ tɔ lar nɛ ɣöö nɛnɛ kɛ nɛɛkɔ. Ci nɛ ɣöö juɔc jɔɔr. Thilɛ mi yɔal i̱ juɔc jɔɔr kä nɛɛkɔ tɔ̱tɔ̱n ala ji̱n. Mɛ go̱o̱riɛ, mɛ go̱o̱riɛ. Kuany gatdɛm min ben. Ala ji̱n kuany gatdɛm. Ma cuɔ̱ny. Pɛr nyamëër. Luäl wur. Ci nyaŋ lɛŋ ruac inɔ. Kuɛ la wä riɛw ɛn, wä riɛw Bo̱o̱r ɛn, kua wä riɛw kä Bar Kadhal, kä Warap kɛnɛ Awiil. Nyaŋ lɛŋ bia wä riɛw ɛ nyaŋ lɛŋ mi yual di. Bi rɔ ja ciöl mut ɔ nyaŋ lɛŋ. A dee yɛ kuɔ lar Gat Macar dee li̱w. Gat Macar ciɛ ji̱ kuɔt, ciɛ ji̱ kuɔt mɔ. Guɔ̱r kɔn yɛ jek. Duŋ ji̱ gɔaaɛ dɔ̱r ɛ lar kɛ ma nyɔl kueth. Wurɛ. Wurɛ ciɛ jɛn. Wurɛ ciɛ jɛn. Wurɛ ciɛ jɛn. Wurɛ ciɛ jɛn mi ji̱n nyaŋ lɛm wurɛ ji̱n. Luny ni jɔk cu ruac ruac yɛ caŋ ɛ dan nyɔk ɛ loc jɔk. Yɛ kul ŋa̱c di mi dee li̱w ni ji̱n. I̱ Riɛk Macar i̱ dee luk ci ma kam ni mi luk ma kam ni la ka luɔk ɛ dööc ni. Thank you. SPLM-IO viva! Viva! South Sudan viva! Viva! Doctor Machar viva! Viva! Ɛn. Cɛ rɛ kɛ mi cia liŋɔ, du lol Gatkuɔth, mi nani ca loc, Gaaja, ca bilɛ wä muc ni jɛ explain too much. Bä jiɔni yɛn ni yɛn Gaaja ci lɔcɛ tɛth kɛ yɛ lɔŋ, kɛ wuni ni ca ni ca wä loc, Gaaja ti kɔn te Nuɔrä. Gaaja ti kɔn te Nuɔrä, ca mɔmɔ, ca wä loc ɛ kɛn, ca riet ɛmɔ, ca wä loc ɛ kɛn. Ɛn ci lɔcɛ tɛth yɛ lɔŋ yɛn Gaaja community, ti kɔn ŋuɔt rɛy Nuɔrä. Ti cɔal rɔ Nuɔrä ci lɔcɛ tɛth kɛ yɛ lɔŋ. Mi dan cɛ ruac kä video dan ɛ wä kɛ last week mëë ruac ɛ thi̱n mëë jiön na nɛnɛ kan loc Gaaja. Cɛ lar. Cɛ na jiön nɛnɛ kan loc Gaaja, Gaaja kɛn bitdɛ. Tekɛ go̱rä kä duɔ̱ɔ̱m ba loc in ɛ lo̱l. Cɛ lar nɛnɔ. Cɛ na jiö Gaaja tekɛ bitdä. Mɔyɛ ŋä kɛ tham, mɔyɛ ŋä kɛ tham. Cɛ na jiö Gaaja tekɛ bitdä. Liɛp kɛnɛ ɣöö cɛ kɛ gäi in duɔ̱ɔ̱r cɛ kɛ mam kä riet nan in ca lar ɛ lo̱l ba pal. Cɛ Gaaja cɛ kɛ mam. Mëë lar jɛ yɛ, I mean it. Ɛn ɣöö riet kä wun ca wee Gaaja ba pal raan kɛn. I think a poor connection te ram ci yɔn jɛn. Sorry for that. Buay Cuɔl Dɛŋ tɛk ram ci yɔn jɛn, but jɛn ɔn ba Joseph jɛn thin wun ma ba cɛ yuar mi nan, but cɛ lan cɛ dɛ ŋar ŋar ba thil ŋu. Gɔaa ɛn te di fany. Gɔaa ɛn lany. Joseph ci ŋi yɔr kä takä lany, but it's fine. Jɛn di lar mɔyɛ ŋä kɛ tham, mɔyɛ ŋä kɛ tham. Cɛ jiö mi dan Gaaja tekɛ cärä kä wä nɛnɛ ba loc yɛ di. Gaaja tekɛ cärä kä wä nɛnɛ ba loc yɛ di kɛn cɛ kä mam du lol kä wä jiö kɛ Gaaja, ɛ bia Kiir bia pal. Kiir bɛ la kuth mi ba pal. Cɛ jiö Gaaja ka raan kɔn pal kɛn. Cɛ lar kɛ video mi ci luc ni kɛ video de mi ci wä. Cɛ ruac thin wä Gaaja ka raan kɔn pal kɛn. Kä Gaaja pal kɛn wä kuth nhial kɛn. Lap ji̱ käny pa̱nykiɛn kɛn diaal wä mänä Gaajiök, Gaaja kɛn Gaajiök kɛ Gaaguaŋ. Pal kɛn wä kuth kɛn ji̱ käny. Ca pal raan kɛn ta̱a̱ kuth wi̱i̱w. Mä luc nakä cieŋ nuɔ̱ɔ̱r tëë wal ta̱a̱ kuth wi̱i̱w. Kä mä luc nakä Christianity. Ɛn Christianity mä nɛ̈ɛ̈n ɛmɔn di̱i̱t diaal kɔn la kɛn ni luaak Kuɔth kɛn diaal. Ŋuanɛ ti kɔn in bä raar ɛ ji̱ käny. Ŋuanɛ di̱i̱t ti kɔn in bä raar ɛ ji̱ käny. Ti kɛr kɛ rɛ ji̱ käny. So, mä Christianity, kɛ Christian ni kä ma kuth tëë walkä tekɛ kɛ kuth tëë walkä ti ŋa̱th kɛ kɛn. Ca dee wä pal nɛ lo̱l kɛnɛ ruɛy. Cɛ la̱t yi cäŋɛ dan ɣöö ruɛy Nyakiɛɛr kɛnɛ lo̱l Nyakiɛɛr. Ca dee wä pal kɛ Gaaja kä ba kɛ pal ji̱ käny kɛ wunɛ ni ba rɔ kul jiɛ kuän. Kä bi na kul te jiɛc kɛ wä ca kɛ pal. Cɛ jiö cäŋɛ dan nɔnɔ, lo̱l kɛnɛ rial kä gɔaa ruac mɔ kä Gaaja ŋutdɛ kan luɔc kɛn jɛn i̱ cia kun ɛn ca luɔc Gaaja diaal ci lo̱c jiɛn ci jiɛɛw. Ca lo̱k kɛn. Ɛn inan in ca la̱t ɛ lo̱l Gatkuɔth. Thank you, community Gaaja, bɛ lar thank you mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Bɛ jiö ci lɔcɛ, cɛ tɛɛth kɛ yɛ, yɛn community Gaaja, ci lɔcɛ tɛɛth kɛ yɛ ɛlɔ̱ŋ. Kä cɛ yɛ lar tɛ̈th lɔaac mi di̱i̱t yɛn community Gaa-jaak. Cɛ yɛ lar community, cɛ yɛ lar tɛ̈th lɔaac mi di̱i̱t yɛn Ji̱käny in general. Yɛn Ji̱käny diaal in general cɛ yɛ lar tɛ̈th lɔaac mi di̱i̱t lɔ̱ŋ kɛ ɣöö cia mɛ näk nuɔɔrä cia la nha̱a̱. My second step, bä wä kä step min jiɔ bä duŋ mama mual diaal, ɛ bɛ nyɔk kɛ second dit, bɛ nyɔk kɛ moc second, kä bɛ nyɔk kɛ lat kɛ cɛ kɔ lat. Kä ca kɔ lat lɔŋ kɛ social media, especially kɔn mama mual diaal. Kɛ gar kui̱ ruac kɛ tha̱a̱ŋ nɛn tɔ̱ kiɛn kɔn in ci ruac kä ɣöö garä kɔn nuɔ̱ɔ̱t kɔn ca yiɛn, cakɛ bi lony. Ma ka̱n a ko̱r a tɛr. Ca lar ma mual diaal walɛ, mi nan ta̱a̱ tɔ̱ yɛn kër nin, but cɛ jiɛ tɛr ruac, cɛ muc kɛ tham, kɛ jɛ.